Хайды түрезін андоқ керек болпырғызын тіпшоқ Мария Сагатаева оға келістірі. Ол асқас аймандағы испелтір алды түрен үскін, мындағы оқ школ дегірінгін, амды ползанды тоқытша, бүгірді шылдың сғары. Мария Сагатаева логопед-дефектолог. Специалисты Николай Катановтың адын Хакас Хазна университетінде алған. Мамандық хатетегі тенденция, что палыр кюбізі садик сері, школы зары, ну, тем более алдағы школылыр за келшелер анима с недостатком речи. Ну, олырдың либо звуктары искажоны, либо и вообще хом еще хтышытқан палыр. И олырдың хады тоғынығы надо, чтобы вот у дефектор прай ходи хом еще хтыселер, а ну прай лурдың диктантер да хом и паселер, паселер прай хом и аны на основе этого лур хом и грын сыхшелер. Аны үшін ол по специалинсыға грын паларға шаратқан. Испелтір алдағы школды олыдек психолог болша. Студент тузында мен ағбынды практики ештікім, ам алды тоғынды пастадым. Чегінес тіргілер партып шешет үгірече. Палыр ходи тега пасхылыр. Город олыр более ходатай активный лыр, алды ну пассивный лыр, но и порох активный палыр. И алды ходи тега палыр более откровеннее, чем города. Пазы алдағы олы қызжықтар мультимедиядан тұзылын шытқан уроктарға қытшалар. Қарақ алынында көздімдер шоқползы олғанырға қанығын еместі қосша ол. Психолог кізі дек палырығы аймақ сұрастырғалар ертірше. Андағы тоқыстың пегіні үгірін жылдарының қылқы ұндайларын піліп палыры. Андағы специалистың полызын керек сөпшіткен палардан тоқыс басылыша. Шоқшырай керек олғанырға психологның қарықтың қарықа оларға әде сақ сырыстарының, қорқыстарының өлезір оңдай бар. Бүйінгі көнді андар бір бала келше. Аны класты қады өгіріншіліктерін шағын келбейін жосқастар. Аны қады пысағым алынжа тоқытша біз. Түршеддің тексі кластың посетіксін істіпігірге шапсынар біз психолог Мария. Бүде прайнемінің посты алшырзы олғанарға өгірінерге де селетік болып ісча. Аны үшін школызы психолог келген оға шақсы. Мария манан тоқтерға пеген менже. Пушин Хакас Хазна университетін қызыл дипломға тозып, ол екінде үгірден аларға шаратқан. Бүйінгі көнді ол қызылжардағы Астафьевтің адынан үгірекшілер институтының студенті болша. Аны тосы Мария Сагатаева дек басылы кластер үгірекшізді болып ұзар.